Rikalaning sampun puput Ida Hyang Pasupati ngamedalang sabda, né mangkin kacawis raris antuk Ida Empu Semeru. Matur sembah nunas pamit. Yén maka kawiaktian daging pauma atur Ida Empu Semeru majeng ring linggih Ida Hyang Pasupati. Tuaja maduluran antuk pauma atur, taler ngaturang sembah pangubakti jaga nglungsur mapamit. Raris yada ngastungkara. Majanten maduluran antuk ngaturang sembah pangubakti ring Ida Hyang Pasupati. Mangkat ngungsi jagat Bali. Risampun Ida Hyang Empu Semeru ngamolihang wara nugraha saking Ida Hyang Pasupati, irika raris Ida lumampah nglanturang pamargin Ida. Gelis lampah prapti. Gelisan punang carita indik sapamargin Ida Empu Semeru. Mari nguntul gading wangsul. Sapamargin Ida Empu Semeru saking tanah Jawi, né mangkin sampun mrasidayang napak irika ring Gunung Guntul ring wewidangan jagat Bali. Tur nglantur lampah Ida. Sakémaon nénten ja sué Ida malungguh irika ring Guntul Gading, malih malih Ida nglanturang pamargin Idané. Kagiring telun biu mamargi. Yéning maka kawiaktian pamargin Ida tuah nglantur Ida mamargi irika ring Teluk Biu. Malih lantur Risampun Ida mrasidayang napak irika ring Teluk Biu, mawali malih Ida nglanturang pamargin Idané. Ring Basuki mara. Duaning sapamargin Ida sakadi magegancangan, mawastu mrasidayang napak irika ring wewidangan Besakih. Wilangin malih indik paduasa dina duké punika nepet Sukra Kliwon. Yéning wilangin raris indik wukuné punika nepet wuku Julungwangi. Rikanjekan galahé punika dados nedeng becik pisan pamekas Ida Hyang Empu Geni Jaya. Hyang Putra Jaya Nimali. Asapunika naler kasarengin antuk semeton Idané sané maparab Ida Hyang Geni Jaya. Sedek ngajak Hyang Widi Kalintang luih mautama pisan sayuwakti pamargin Ida Hyang Empu Semeru, duaning Ida sareng kekalih sampun raris kapangguh risada ngrestiti linggih Ida Hyang Betara. Sagit putran Ida Rikalané irika raris nadaksara medal-medal putran Idané. Dat girang kayun Ida. Risampun ngamangguhin sapangrauh putran Ida, mawastu gargita pisan pakayunan Ida. Ngaton putrané prapti. Napiké sané mawinan kadi rasa égar pakayunan Ida? Makaduaning sangkaning sampun tinglas pisan ngantenang sapangrauh putran Idané. Tur Hyang Geni Jaya ring i putra. prasida raris putran Idané pada warep, irika Ida Hyang Putra Jaya ngetélang pawecana maduluran antuk sumitan Idané sané manis.